Radio check, radio check. Kam si šiel? Na opačnú stranu? Jo, chtěl jsem řídit, ale vlevo. Yeah, kind of go ahead. 4 of you go inside. Vystartoval pavučisko. Ale nie ten náš. Na jeho štartovanie sme už zvyknutí. Já hlavně. Losos. Dnes nás miestni zobrali do Národného malajzijského parku. Ideme poobzerať nejakú džunglu. Zverstva, čo sa tu nachádzajú. Takže držkovú by som tu nechcel asi hodiť. Ja už chcem vidieť nejakého poriadného hada. Pozri sa nad seba, hur. Bravo. Tak, to je šialené. To je skala jak hovado. Trošku. Také miestne trhy v strede džungle. Tam baru ilala, tam baru. Tam baru ilala. Včera bylo moc piv, včera bylo moc piv. Dnes už žiadne piva. Yesterday we had too much beer, so. If you go in during the New Year, Welcome to Jurassic Park. Jaká brána. after you cross this line, beware dinosaur. Ty pičo, skoro crash. Nevšimol som si schod, čumí do kamery. Akože toto je masaker. Jiné pavučinky tady namotané. Nechaj sa ohryznúť, bude z teba Spider-Man. Asi nepotřebujem. Možno sa prestaneš lakať. No tak to nevím. Tak čo? Bez tak jsme to viděli z toho chodníka. Tu by si mal kráľovstvo, nie pavúčie. Už mám. Tu by si namotal siete. Jak to málo predbehol. Český turista. Tak, přesně, ještě mi chybí sandály v ponožkách a bylo by to top. Sandále v ponožkách? Hej. A nie ponožky v sandáloch? Nebo. Čo, ako hodnotíš dnešný výlet? Teď jsem si mal zvrtl kotník, ale jak je to hustý. To povíce. No, mám pocit, že tu niečo dobre zdochlo. Ne. Čo si blázon? Jebe? Čo je to za jeskyň? To je také ne. In front there is noon time. The flag ray coming from the roof. Wow. Sitting down, very nice. Insane. A tu by ten dron bol hustý. Kámo, tak. Hej, Kevin. Hej. Pane influencer, udělal byste mi fotku? Čo tie ružové brýle? To nie sú rúžové, sú červené, ty kokot. Sú ružové. Nie. A nebo však ty to nahraješ na disk, ne? Tyhle ty hovna. To neviem. Daj kameru, natočím to aj z tvojej. Potřebuji influencerský záběry do mýho nového vlogu. Tohle je Masakr. Prej tady ještě v Malajzii jeden, který byl jakože x let největší na světě. Teď je v Číně, jeden prej větší, ale že tady má ještě jeden, který je největší. No, ale už sem vieš bobchať tak 6 poschodovú bytovku. Aj,
7. Možno aj 7. Oh my god. Anybody want to try? Jesus. 1, 2, 3. Zapíname pasy! Hej. Ještě jsem neviděl asi nikoho držet hůř telefon. Jako. No, na čo sú tie laná? Na to, že tam typek normálne na ňu vyjozie. This is considered Až hore, kámo. A hore zbiera netopiere vajcia. Staj chceš padnúť dole. Kámo, to je hell. A dívaj sa, hen tam, on si tam bez tak nejaké lano iba hodí, aby mu tam nikto neliezol, kámo. Aha. Potom lezie hore ten kokot. No, vôbec to akože není málo. A hore to je skrias, fakt, tam sú akoby ďalšie poschodia. No, ale potom majú zdravé netopierie vajcia a najebu do nich 1 000 000 oleja. A zrazu je to mrtka. Hovnama, že? Toto je netopier. No však hej. To je extrém, ale... The other way around. Yep. Uh-huh. Yeah. Okay. Now you look like E.T. from afar. Poď už. Do piči. Hlavne už poď. Hlavne už poďme. Proste. No. No, on se zachová za telefon. Ale už to asi žádnou není. Tak, s lovcov pokladov. To je brutalita jak hovado. Insane, brother. Insane. Jak z filmu, z nejakých lovcov pokladov, keď sa dostanú konečne niekam von. Tam je zakopaný poklad. Víš, to tam svíti v pravý poledne, vole, světlo, který ukázalo na ten poklad. Trpaslíci dolají příliš hluboko a chamtivo. Pojďte, pane Frodo, je to tudy. Neprojdeš dál! Tak ako toto človek fakt neuvidí len tak. To je úplne šialené. Určite len kvôli tomuto sa oplatí navštíviť Malajziu. Ty kokšo. Tam sú tie netopiere hore. A není ich tam málo. Ja si připadám, jak to je Jak vo filme. na planete, hej. Avakár? No, zažil. Ty si jak avatar, ktorý chce cosplayovať človeka. Ja som asi lepší výlet nikdy v živote nezažil. Alebo nás iba nevedia nájsť. Jak pustíš psa z vodítka, to není dobrý. No, hlavne už bež. Rosťo. Hej, kde je ten poklad? Kámo, ale to je ty kokot nekonečno. Pičo. To je nejaké stredoveké zvieratko? Oh my god, what is this? Nechoď ke mne, kámo. Choď preč, Satan, choď preč. Už ho jednu nohu. To je? Tu zadnú. Mám ho chytiť? Ty vole, tak Vidíš, už nemá tu zadnú nohu, kámo. Tak nebudem mať druhú. Ty si normální? No a vieš čo, všetko tu musí žiť ešte? No, jako, kámo. Škoda, že to nemohol stáť. Jo. Jo. A mal také 10 cm tykadla. To si děláš pro, co to je za švába? Tebe by sa to určite páčilo. Monster.
2,5 hodine v tomto kamennom bludisku a vychádzame na svetlo sveta. Čuráci nás tam vzali, vole, když jsme jeli nějaký bajkovačky. Zastavili jsme normálně, vole, v bajkových hadrech. Jsme zastavili předtím a že to jdeme prolízt, vole. No, takže jsi měl, vole, bajkový hadry, neměl jsi na to boty, protože tam se nechodilo v botech, takže jsi musel jít v ponožkách, víš co, po těch skalách. Tak to je osna taká. Brutál. Stanislav. We are not done yet. This one. We have to walk all the way back. All the way back. Yeah. Fakt ji nevidíš? Máme na kamere, Staňo. Však toto je normálně jašťurka. Už ji vidím. Ty vole, hustá ještě.